gets spoiled and all that. Golf course stands for itself, you know. Yeah, but you know what I mean. I mean, Yeah, 100%. Like you say, it needs to be team. Oh, 100%. if you set out with some you sit down. Yeah. This is what you can agree upon this. This is our budget. Yeah. This is how we're going to do it. 100%. And then it's just you're going for that. Yeah, but it was project after project after project. It's never ending. We had a committee. We had our just general bits and pieces, you know. We had a greens committee meeting one night. Building new tee boxes, plan was to do like 10 new tee boxes. Have you got a pack look? Too much. 3.5. This. Building tee boxes. Great idea. Don't disagree with any of the ideas. It needs to be a realistic. Went to the board meeting and I said, this going on. We'll start building the tee boxes, maybe 2 this year. If I get time, I get these projects finished, I'll get 5 more. If I get one build, I get one build. No stress. 1 week later, we wrote an email. Yeah, we are building new tee boxes and they will be complete by the end of the season. Can you tell me what this is about? Says we had a fucking meeting, Greens committee meeting. All agreed this was the problem. And you've done this. Yeah, listen. It's some point in the Greens committee meeting. Agree on this, you do that. It's just, how do you think that makes me look when it's not complete? Energy is Yeah, 100%. 100%. I don't have a problem with building these tee boxes. But if we agree this, like if you went through the probably tell the meeting, but if you went through the Greens chairman's notes, there'll be in the notes that we agreed we build 1, 2, maybe 3, maybe 1, depending on how the staffing and all the rest of it. Next thing you know, week later, we will be building 10 new tee boxes this season. Yeah, what are you trying to do? Kill me. That's exactly what I was saying. Everybody needs to agree. And just work towards that goal. There's no disagreement in the ideas. But I'm a believer of doing things right, doing things in order. Again, my opinion is you've got a million programs, you've got 3 projects. You don't spend 250, 300,000, 250 to do it shit. You spend $1 million on one project, do it right, do it correctly. Then when you put $1 million for the next project, then you want don't spend $500,000 on that one. Scheme fixes. Spend $500,000 on that one. Scheme fixes. First it gets problems.
says that. I go, whoa, whoa. A second. I can't do this. You said this. I think you're exactly right. You know, again, I have an opinion of. I always said this also that I want to be there in 20 years and say I fucking did that. I don't want to be there in 20 years going there. You know? That's life and England losing sleepovers. Certain bits that's kind of gas and water going forward, and that's just the way it is. And I've seen it, you know, bits and pieces I've seen when I drink. I haven't lived next to golf balls. Stuff that I've seen that I would have been interested about already is still happening. You know, that was just 4 o'clock after. I'm all good. I'll have the next 7 months, 8 months off work and So I'm going to be seeding the driving in late May. yeah, nice. I'm not going to sheet this. Put some sheets on. I don't know. It's a huge difference, but not expensive. Massive difference. 3, 4 degrees. Test patches. Það er gaman ef þú hefur bara líka klára. Not big. En er ekki Sheets. inn á fólk? Sheets not expensive. Massive, massive doors. What are you going to redo the driving range? Yeah, what, T-box or range? Fuck, I wouldn't say that then. It's too big. It's too big. Depending on the budget where you're at, the hydro season's pretty good. So they come with a truck. Yeah, where they dig down and fucking do it. Just straight out. Straight out. That's what gas gonna check out. Yeah. Yeah, okay, kind of best. Yeah, when I got off. Ja, we are also looking at it's going to be like 9 twins. So it's going to be crazy. Yeah, okay. Yeah. So we are just finishing it now in the top Yeah. design outside. Yeah. Material over here. Well, that's the sheets do melt with the rings. Sheets melt. That's the biggest one. Especially there. They put irrigation in. Water system. Yeah, well, not in the way that you would think, but I have a system there, and we're gonna do it on the side and have Hand water. like 5, 6. And if you can do it like the old style sprinkler. Yeah, I'm doing that. Yeah, but I don't have the budget So to. when you put the seeds down, once it starts to run water in every hour, not 5 minutes, not 15, 20, 5 minutes. Just got to keep it moist. And you got that moisture, it will feel.
that's a big one. It also helps with using salmon. Salmon going away and stuff. Yeah, I know. We will see how it goes. Halló. Jæja, góðan daginn, þetta komin á Poolside í Nóvis-deildina 3. umferð og það er gaman að sjá hvað margir mörg til leiks. Byrjum að þakka félagi í Grindavík fyrir básana 2 sem við græðum fyrir okkur hérna. Þannig að við náðum að koma öllum fylgurum fyrir Poolside sem er skýrt upp. Og ég ætla bara að hafa þetta stutt frá mér. Sjá mótstjórnin hérna í barnum eða eitthvað. Það var komið inn og eitthvað ómótið. En stjórn IPS var á fundi í gær morgun og svo sendur við. Og á næstu dögum koma tilkynning frá ISI að þeir hafa viðurkennt pílukast sem íþrótt. Rísaskrið sem við erum búin að vinna að bara í 7-8 ár eða eitthvað. Þannig að þetta er fyrsta skrifið og framtíðin bara mjög björn. Það vantar mækinn til Hörnu og það segir við aðeins frá. Það er líka nýjandi, það er svona aðeins að fara yfir hvernig þessu skrifum. Jæja, hvað segir þið? Herru, ég ætla að byrja að benda ykkur á að það er gjaldskylda í bílastæði. Þannig að þið vita það. Takka appið er voðgott. Herru, eins og hann sagði, það er nýjandi, þannig við höfum aðeins að fara í reglunar. Reglunar eru þannig að við spilum eftir riðlum og í næstu leiknum erum við spila besta 5 og fyrst á efstu 3 með besta 7. Þetta er mjög, þetta er útskrift svolítið vel á viðrablaðinu er 3 tölur og til dæmis segir svo ef að 9 og 1 á að spila og ég siga er tala og ég siga er með það talan sem á að skrifa. Ef ég er til dæmis með 5 og ég siga er með 5 þá á ég að skrifa. Í flestu liðum er einhverju sem eru alveg á hreinu og einhver geta hjálpað til. Ég ætla að benda ykkur á að það er laugardagur í dag sem þýðir það að það er meira verið að labba hérna inn og út af götunni og ef þið viljið passa eða líka við þá myndið að hafa hérna inn í sal. Já, veski og annað. Ég myndi bara svona fyrir ykkur. Ég held að sé nú ekkert annað. Jú, vatn er bara eitthvað hvernig stað. Símar og úr og sælan. Ef eitthvað ekki við Poolside, eiga það við Poolside. Ég er ekki að vinna hérna eitthvað annað. Hvað er það? Nei, við erum það. Herðu, við skulum bara halda fram. Ég ætla að taka örlítið líka bara að minna á að í þessar umferð taka í gildi þessar fyrirkomulagsbreytingar sem við tilkynntum síðast og erum búin að tilkynna svo sem á versinu líka í kjölfar könnuninni að núna í raun og veru fellur enginn niður úr gulldeildinni nema nefnt í síðustu 2 setunum. Svo ríkanlega það verið fyrst núna en ekki síðast. Og eina leiðin að komast upp í gulldeildina er að vera í fyrsta öðru sæti í silfurdeildinni þannig að hefur afrið sér engin áhrif þegar kemur að gulldeildinni að komast í hann. Það er það segum. Núna líka erum við að spila upp á mjög líknins að þið umferð þannig að í þessari umferð þá eru 13 manns líklega sem að tryggja sér sæti í úrvalsdeildinni sem að fyrir fram í haust á Stöðvarsport í útsendingu. Þannig að það er einhver sæti í gulldeildinni, hugsanlega fyrsta sæti í silfurdeildinni og 3 konurnar með hæsta afrið í þessari umferð sem að tryggja sér sæti í úrvalsdeildinni í haust. Og svo eru 3 sæti fyrir norðan í þriðju umferðinni sem er framfara á morgun. Önnur fyrirkomulagsbreyting sem tekur gildi núna er það að
ef að fólk mætir ekki í næstu umferð, þá mun meðaltal lækka 5% fyrir umferð sem að tekur mest þátt í. Þannig að það gildir hér eftir. Ef enginn mætir umferð. Það bara svona. En allavega, takk kærlega og gangi Guð rosalega vel. Jæja, það annar líka sem ég ætla að bæta ykkur á að bera vinnu fyrir nákvæmum og ég öll saman í þessu, ekki vera með einhver leðinni. Í gulldeild það Arnar Geir, Vítor, Mattias, Haraldur, Kristján, Siggi Tóm, Hallgrímur Egils, Hörður Þór og Guðjón Hauks. Og þeir spila á spjaldi 9, 10 og 24. Það tekið við þessu liði. Í sigurumferð það Guðmundur, Arngrímur, Magnús Már, Karl-Helgi, Atli Kolbeinn, Björn Steinar, Pétur Úlrik, Helgi Pétur og Þorgeir og þeir spila á 15, 16 og 17. Helga Pétur að taka við þessu liði. Bróðdeildin Kristinn Sveinn Pálsson, Sævar Þór, Sigurgeir, Haukur Friðbjörnsson, Karvel Guðmundur, Sigursson, Bragi Hensson og Baldur Guðmundsson og þeir eru að spjaldi 11 og 12 og ykkur að Baldur að taka hennariðið. Í Kópadeildinni það Jeremy, Örn, Sörður, Gunnar, Ingibjörn, Einar Helgi, Hólmar, Brynjar og Gísli og ég ætla að byrja Hólmar að taka það og þeir eru að 13 og 14. Á spjaldi 7 og 8 það Mattias Egilsson, Brynjar, Bergþórsson, Sigurður Jón Hauksson, Freyr Karlsson, Egill Birgisson, Stúar, Þorvaldur og Alex Bróði og það Þorvald að taka þarna og þeir eru spjaldi 7 og 8. Bídeildin Hallgrímur Hannesson, Ívar Jónsson, Hallgrímur Smári, Sónar Hámer, Örn Óttesen, Rúnar Freyr, Kýrlar og Gílisteyr og þeir eru spjaldi 5 og 6, sögum við að Hannes var að taka við þessu. Í áskiptinni á spjaldi 3 og 4 það Magnús Gunnarsson, Hjörtur Geirmundsson, Sumarliði Árnason, Haraldur Levi Jónsson, Vilhjálmur Þór Hannesson, Helgi Steinsson, Tómas Gauti Jóhannsson og Magnús Valur Guðjónsson og ég ætla að byrja Magnús Gunnarsson að taka við þessu. Stáldeildin á spjaldi 18 og 19 það Hilmar Þór Ævarsson, Bogi Adolfsson, Róbert Hermann, Atli Kristjánsson, Þorgeir Fílansson, Bjarki Páll, Siggi Bjarki og Birna Rós og ég ætla að byrja Róbert Hermann að taka við þessu. Síðdeildin Steinunn Dagný, Hulda Bjarni, Ásdís, Jónskúli, Alexander Baldvin, Guðjón Sigurðsson, Jesper Þórsson og Hannes Rökkur Þormar Ægisson og ég ætla að byrja Jónskúla að taka við þessu á spjaldi 1 og 2. Á spjaldi 20 og 21 Þórarinn Arnarsson, Herbert Viðarsson, Hermann Einarsson, Logi Herbertsson, Bjarni Jónar, Ágúst Logi og Snædís Guðjónsdóttir og ég ætla að byrja Snædísi að taka þetta lag. Þeir eru spjaldi 20 og 21 og það eru spjaldi sikkurni, á spjaldi 22 og 23 það Þorsteinn Sigurðsson, Hjalti Páll Gretarsson, Ísabel Norskur, Heiðar Guðmundsson, Jón Ingvarsson, Sandra Guðjónsdóttir og Axel Geir. Í þessu riðli fer sem þýðir það að bara 6 leikir en ekki 7 og þetta er spjaldi 22 og 23 og ég ætla að söndra að sinna þessu riðli. Kappadeildin á spjaldi 25 og 26 og það sikkur megin við sviðið og það Maggi Ingólfsson, Orri Hjartalín, Ari Hjartalín, Báði Haldarsson, Einar Jónsson, Davíður, Sævar Hólm og Jóhann Svanar Þorsteinsson. Game on!
fyrir fram en kastið upploppið byrjar fyrst að legg Kongkong, Gunnar í orðalagið og Gunni upp á sigur í hverju með 1,45 kíló. Enda aftur aðeins vatn lyft á keppnisstað og ég mun nafna henni og taka aftan hann. Einhver tvö? Það kom að finna það? Lína tvö bara? Já, ok. Vel Tails. Tails. Það er
sambandi við samt gaman að hafa nóg að gera. Já, það er bara að ná jafnvægi. Með því að við reyfum bara alltaf af og skiptum við bara alltaf það var bara eins og gert við erum að nýta saman allir garðar bara sáum einhvern upp á þakki og þú voru mætt að tala um íslensku Hvað segir Alex? Vannst það hana? Nei, gæti ekki raskat sko. Það ekki? Hvað er það? Hann líklega
að taka samt leik bara núna? Já. Það má grínast það. Þetta er gaman. Þú veistu að þú var gaman að þessu? Voru við örgulega byrjaðir? Það er ekki út bara. Ég fór í það? Já, þú ekki velja bara. Heads eða tails? Heads? Nei, það tók ég það. Nei, ég get alveg að tails þá. Skiptir eitthvað. Ég skal að velja tails. Tails? Já, Alex tails. Á fyrir freyr. Ég myndi víksla þessu, þú klikkaðar á þessu 4 stykkar. Já.
Tveir byrjum. Ég vel strákar.
Han har väldigt... Ja. Coming up. Oh, how you doing? Okay. Okay, good stuff. Ja, kom get it. Ja, van de dealer is dat. Wat was het?
vilt bara gefa til.
Okej, gangi vel. Já, gangi vel, já. Takk. Hurra, ja. What's that? It's disturbing. Disturbed, yeah.
þetta inni, skilurðu. Ég á sjónni, þú var að spila núna. Ég á sjónni.
Djöð var það mjög maður. Það er lélegast að leika rúmu, sko.
ætla ekki að segja. En ég held þetta hafi verið cirka bát vel að þetta leikur með í svona 2 ár. Ég er ekki að grínast. Ég er ekki að grínast. Það er svo bát á móti við. Fá í séns. Freyr að byrja að velja. Hvað viltu, Freyr? Valdi byrja. Drinker.
ekki einu aftur.
Get that. Good man. Það betri. Hvað? Það betri útsölu. Það átt að þetta ekki að hreina. Já. Pressa svo mér að ég var að borða þitt sko. Já. Ég held að það var að bíða eftir þetta. Úrslitaleikurinn í Óslaleikir. Nei. Þú kannski bara að vorum að spila það og Ég er svona, það er nú bara ekki sérstaklega svona liða mótinu, síðan sagði Valda Jónki, ég er svona, já, hvernig er þetta? Gæstin myndi vinna, blaði. Ég er bara hægt með þetta, ég myndi stefna með einum vekk og það er bara hægt. Það er ég að setja alveg undir, það hefði ég sett hann á einhvern. Ég held að líka. Dómurinn var ennum að segja. Já. Shanghai. Jæja, Shanghai. Já. Hvernig er tíðan? Bara knúið þig bara. Já,
Já, hvernig er það? Það er Matthías sem var á... Þú verður hérna til. Nei,
English and then það ég sem á að byrja velja. Það velja days. Taka 6 mínútur frá mér. 6 mínútur.
Getur hann ekki mat? Þreyttur í gær, æðin ekki neitt. Horfði bara á svett á búsa bara áskil tók að spila pínu. Gerði ekki neitt. Ég var svo horfði á þetta neitt event en þannig að European ára það í gær. Ég er að velja. Ég vel heilsum. Tilbúin eða? Jú, ég skal svo líka á það. Já, þá bara gangið vel. Já, það er mjög vel. Það er game on bara. Það er game on. Já. Já.
Nei, þú áttir að gera það. Hver á að velja? Ég var samt á leik. Manstu? Það er verið að leikja. Manstu hver er finnum? Held að Valdi. Valdi, hvað er það? Yeah, we have to.
Saman
heads.
aldrei rétt, þannig að ég ætla að velja heads. But I can't give up. He was a winner. Game on. Game on. Sex spinn.
Þetta var bara að ganga vel hér. Svanni var ekki með mér. Það er að velja pils. What's up? I'd like to know where it comes from.
þarf ekki að veisa mig. Alveg saman hvað það gerður og hlutur að. Ég veit ég hef byrjað að finna þetta nema þessu. Einlega fyrir það við þig. Besta leikur minn í dag. Í alvöru? Nei, árið 60 í fyrsta mann. Svo er bara ekki að Allir leikur var að ekki leikur fyrir flestum leikur. Ég átti vinna leik. Við að tala eitthvað, ég er bara að sjá þetta.
Exakt. Ég ætla að vera með þér. Já, þú var búin að rekna þetta. Þú mátti taka það fyrir okkur. Nei, ég fór út. Fyrir honum. Ætti ég samt að mér finnst það vera betra að standa beint. Vera finnst það þeirra.
drugs í gangi. Það var alltaf fyrir skoðið þetta ofta. Það teknaði á kallinu hóna. Restin á, skildur við eftir. Það var ekkert að gefa þá.
þetta er bara Þú kikkaði hérna alveg.